Kalian tahu nggak bahwa bawang putih banyak banget manfaatnya? Bagi masyarakat Indonesia, memasak tidak lengkap rasanya jika tidak ada bawang putih alias berambang putih. Namun selain untuk menyedapkan masakan, bawang putih juga ampuh menjaga kesehatan, apalagi jika dimakan mentah. Bawang putih adalah umbi-umbian dengan nama latin Allium sativum. Bawang berwarna putih ini masih termasuk dalam keluarga tanaman Amaryllis dan bersaudara dengan daun bawang dan bawang merah. Dalam satu bawang putih biasanya terdapat 1-10 siung. Setiap siungnya itu sendiri memiliki berat sekitar 6-8 gram. Berikut 100 gram kandungan dari bawang putih. Ketika bawang putih mentah dikunyah dalam mulut, zat-zat sulfur tersebut akan bereaksi membentuk alicin. Adapun manfaat makan bawang putih mentah untuk kesehatan sebagai berikut. 1. Menurunkan kolesterol. 2. Menurunkan tekanan darah tinggi. 3. Mencegah kanker hati. 4. Meningkatkan sistem kekebalan tubuh. 5. Menurunkan kadar gula darah. 6. Mengatasi jerawat. 7. Memperkuat tulang. 8. Mengatasi rambut rontok. 9. Menjaga kesehatan otak. 10. Melawan radang, pilek, dan batuk. Dan masih banyak lagi manfaatnya. Tapi untuk video kali ini saya mau sharing manfaat yang nomor 10, yaitu batuk. Beberapa hari yang lalu saya mengalami flu atau batuk. Saya ambil 1 siung bawang putih, lalu kupas kulitnya. Bisa juga sebelum dikupas kulitnya digeprek dengan pisau agar mudah terbuka kulitnya. Nah, langsung kita makan. Tapi bisa juga di blender, diulek atau dengan alat penghancur lainnya. Terus dimakan dengan menggunakan sendok agar bisa langsung ditelan tanpa mengunyah. Tergantung selera masing-masing atau kuatnya kita mengunyah rasa bawang putih. Kalau ditanya rasanya, ya silakan coba sendiri. Dengan minum sehari 1 siung bawang putih di pagi hari saat perut kosong jauh lebih baik. Setelah 2 hari saya makan 1 siung bawang putih setiap pagi, puji Tuhan saya sembuh dari batuk tanpa minum obat warung atau minum obat batuk lainnya. Ketika saya sudah sembuh dari batuk, resep ini saya lakukan ke ibu saya yang lebih dulu kena flu. Beliau seminggu belum sembuh dari flu atau batuknya. Puji Tuhan, dengan makan 1 siung bawang putih setiap pagi, beliau sembuh dari batuk. Tapi beliau 3 hari untuk menjalankan resep ini. Jadi semua tergantung metabolisme tubuh, karena setiap orang berbeda metabolismenya. Kalau resep tradisional ini tidak ampuh untuk batuk, tapi tidak ada efek lainnya, malah bisa menyembuhkan penyakit lainnya. Tapi setiap penyakit tentu punya cara yang berbeda-beda treatment untuk mengkonsumsinya. Begitulah sharing saya tentang menyembuhkan batuk dengan 1 siung bawang putih mentah. Ingat bahwa resep ini selain murah dan biasanya sudah tersedia di dapur dan tidak sulit mendapatkannya juga. Tapi khasiatnya tidak diragukan lagi. Silakan dicoba. Tahu masalah denganmu? Mikir.